Roedd Pwyll yn hapus I fyd, ond roedd ei fyd ar fi'n troi wyneb I wered yn y goedwig. Isio plaster? Pendefig dyfed yn carlamu trwy y coed gyda gang o gŵn ar helfa yn heglu wrth ei droed. Dyma gang o gŵn gwahanol yn gwibio heibio'n gloi. Cŵn gwynd a clistiau cochion i'r gorwel maent yn ffoi. Nath posib Pwyll ei dilyn dros fryn a dôl yn arw. A dyma nhw y cochwyn gŵn yn tycio mewn I garw. Siwmedd Pwyll i'r dirgel dogs ma'n pooches I arlwgi. Ond gyda'i gŵn yn gleddan llond daeth marchog mawr yn gwgi. Siwri bei, mydd Pwyll yn sionc, diwrnod neis am drot. Dal I wgi nath y marchog mwdi, ti di colli'r plot. Pam mydd Pwyll beth sydd o'i le, pam ti'n bod mor wac? Cŵn fi PR carw na ma dy fanners di yn llac. Sori brawd, mydd Pwyll yn goch os ffordd i'th dal I nôl. Beth am hamper, spadau pamper, am I mi fod mor ffôl. Ma' na rhywbeth medda'r llall, fi yw arawn gyda llaw. Dwi'n frenin gyda gelyn, sydd wir yn codi braw. Beth am swap o llefydd, ma' swyn dy fi'n fysach. Na'i reoli dyfed a ti anwn am tan bach. Wel, mydd Pwyll, ti'n gwybod be fi yn ffansio change? Ac yn ôl y sôn yma llys a nwn yn tip-top of the range. Mae'n deuddas hapus rapus, pawb yn ffrindiau, wel ddim cweit. Ti'n cofio'r gelyn ym mhen blwyddyn ni di trefnu ffeit. Waw, mydd Pwyll, mae hwnna'n ox, fyddai'n ymladd yn dy ledi. Bydde hwnna'n greit, ti'n real mate, ond ma' na un peth shady. Mae'r boi ma hafgan bach yn odd, un ergyd a KO. Ond ergyd arall mae'n cryfhau, wyt ti'n deall, bro? OK, mydd Pwyll heb feddyliot, mewn blwyddyn rhoi ai shout. A dyna'r face swap cynta un, diwedd rap, peace out. Dere arawn, tynne. Reit, barod Pwyll. Or wi. 1, 2, 3. Whoa, weird. Wow, fi yw Pwyll. Helo, fi yw arawn. O, gan Pwyll, arawn.